Batuk nggak nyaman dan nggak kunjung reda? Sebelum langsung minum obat, coba dulu yang alami. Campuran jahe, lemon, dan madu sudah lama digunakan untuk membantu meredakan batuk secara alami. Jahe memberi efek hangat, lemon membantu memberi kesegaran, dan madu dikenal bisa menenangkan tenggorokan. Cara membuatnya sederhana: rebus jahe, lalu tambahkan perasan lemon dan madu saat sudah hangat. Minum secara rutin untuk membantu meredakan gejala. Tapi ingat, jika batuk tidak membaik, tetap periksa ke dokter ya.